A mi dobro se drže Česi, pare im vredi ovaj Dubiček. Dubček, vezi. Otkud ti znaš? Pa imala sam prilike da izmenim mišljenja sa nekim studentima filozofije. Vladice. Druže sudija, da uzmemo mi muziku za doček predsjednika. Taman posle. Da se brukam. To je gospodin čovjek, svetski. Mila da platimo. Evo redu je. Idemo. Ajde, Vladice. Sigurno, drug Micić. Tako je. je. Pa... Ovo je neki doček, šta? Pa malo provincijski, da te patrijarhalno, ali red je red. Vi ćete biti novi predsjednik, jeli? Tako je. Ja sam Cvetković, ovdašnji sudija, ovo je moja žena. Mile mi je kolega, ja sam Micić. Drago mi je. Čerka. Drago mi je. Moja žena, jeli? I moj najmlađi sin. Zdravo, zdravo. To je moja supruga, ovo su moje čerke. Drago nam je, drago nam je. Pa kako ste putovali, jel? Užasno. U početku divno, ali onda uđe neki pijani mamlaz i počne da povraća u kupeu. Takva je današnja omladina. Izvolite, čekaju vas moja kola. Hvala. Izvolite voda. Izvolite. Hvala kolega. Ja u stvari nisam očekivao ovakav doček. Ne, ako vam što zatreba, vi se slobodno meni obratite, ja stojim vama. Vidite, jadan je otac koji ima ovakvog potomka. Tužan i jadan. Izvolite.